Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ, nɛy ti na diaal cɛ nyɔk kɛ mi nɛɛrɛ yɛ gua̱n diaal kɔn ni na thi̱n. Nɛɛrɛ nyiri diaal tɔ̱ ci bɛ rɛy tɔ thɔpi, malɛ. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ yɛ nɛr kɛ malɛ. Nɛɛrɛ nɛy diaal tin kɔn ti guiy nɛy ti 190, nɛy ti 200 already. Ce̱tkɛ min ca lar yɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ wä run ɛn ɣöö ɣän bä community Buli ba nöŋ rɛy. Community Buli, kua̱r kɔn tin kɔn kap kɛ community Buli ciɛ kua̱r ca Buli. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wä ci ma dhɔr kɛl. Bikɛ bɛ rɛy ɛn tämɛ. Before a ka̱n mi nan in dɔ̱ŋ go̱o̱rä bä lar kɛ kui̱ ben diɛ rɛy ba lar. Tɛkɛ advice mi ba ka̱m kɔn. Rɛwdɛ mi dɔ̱ŋdiɛn tɛkɛ mi go̱o̱rä ɣöö bä ri̱t. Ala ŋän mi cɛ rɔ ga̱r raar kä social media, telephone diaal la ko̱ŋ ŋä kä kɛn. Tɛkɛ nɛy tin kɔn ti la ŋa̱thkɛ propaganda ni kä social media la näkɛ. Ɣän bä bɛ raar kɛ post mi ca post pla ruac mi ca lat mi ca jakä ŋä. Jɔw mi ca lat ɛ ciek kɛl. But cä loc ni jɛ. Kualɛ loc ni nɛy ti kɔn ca ŋä jakä video ciek ɛnan. Puɔ̱nydɛ cä loc ni jɛ. Plus post in ca post ɛ wur in cal kɛ David Ruac. I̱ ca bo̱r cär taŋ. Ala di baba min ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱th nɛn ti cɔal kɛ ji̱ South Sudan diaal. I̱ ca käp. Ba loc i̱ ciɛk kɛ ɣöö ŋän cä la luɔc ɛ rieni. Mi cä lat cä ya nyɔak kä mi luɔc jɛ kä la go̱o̱rɛ jɛ bä ɣöö mi ŋääthi duɔ̱ɔ̱r gua̱n wä biɛ liŋ kä kɛɛl. Mi ca ji̱ la duɔ̱ɔ̱r raan kä ŋääthi jɛ. Cäŋ tɛm mi rɛdiɛn mi ci wä nyɔk kɛ liɛŋ gɔl ci wä nyɔk kɛ liɛŋ. Jɛn ku ka wa ila ko̱dɛ kä ram mi nhiam cäŋ a guan ka ila wɛ jɛ ŋa̱c baat. Cɛ jɔl kɛ mi cɛ lɛ wä investigation lɛ wä lat. Jɔ yɛ ɣöö mi ŋäth yɛn ɛ ɣöö kɛnɛ kɔn kɔn ɛ te piny. Ca yɛ moc kɛ naath ɛ kɛn kä media te ba yɛ la nöŋ kɛ jɔw. Mi ci nɛy bɛ raar. Especially ŋän bä ruac la ŋän. Mi cä bɛ raar tin diaal kɔn la käm kä ŋä tet. Kä cä kɛ jek rɛy jam. Jɛ kɛ ni cäŋ. La jiök kɛ ŋä kɛ tet ɛn ɣöö ji̱n bi yi̱ŋ wä raar bi nɛmɛ bi yɛ wä laar. Bä ji̱ lɛni jiök bä ji̱ ram a lar ti lɔcdu kɛ diɛ wä. Ɛn ɣöö jɛn mi cakɛ ji̱ la̱r duɔ̱ɔ̱r. Kä cɛ kään kään yɛ ŋäth. Cɛ bi luny raar kɛ ɣöö bä ji̱ bi nyɔk kɛ luny nɔmɔ. Mi ciɛ wä liɛŋ kä raar dädiɛn. Jɛn kualɛ jiön yɛ ɣöö ŋä la ruacä kä kɛɛl. Rɛy tɛkä dee la ruacä kä kɛɛl. Cɛ riet cä kɛ la luɔyä. Kɛ kui̱ bo̱r cär taŋ ɛn ca gɔ̱r ɛ puɔr ɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ enemy. Ba loc ɛ ciɛk inɛ. Ciɛ ma ti diaal ɛ kɔn la ka̱p kɛ la ka̱p ɛ kɛ kɛ ko̱r. Ni kä wei ama ni kua cieŋ. Ni ɛ tin diaal ɛ kɔn in käp kɔn kɛ kɛ kɛ. Kɛ tin diaal tin kɔn ɛ ɣöö canɛ ko̱r tɛr kɛ kɛ. Mëë canɛ ko̱r tɛr kɛ kɛ canɛ mäc kiɛn di canɛ kɛ käp kɛ ɣöö canɛ kɛ joc. Bo̱r cär taŋ mi ca käp ci lɔw diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ca kɛ joc. Luni ɣöö ji̱n mi lunyi jɔw ciɛ li̱w kɛ ɣöö ca lar ca bo̱r cär taŋ ca käp. Social media tɛkɛ propaganda ti ŋuan. Kä mɛ te kɔn ti nɛ ko̱r. Kɛ nɛy tin kɔn bä tin te kui̱ mi. Ba go̱rɛ kɛn ɣöö ba nɛɛkiɛn ba kä used. Kɛn tekɛ kɛ naath kä social media, ciɛ mi te kɔn kɛ naath kä social media. Ba go̱r bä ɣöö bi nɛɛkiɛn bikɛ buɔ̱m ciek kɛ kɔn. Ba yɛ la ba bä lat kac. Kɛ ɣöö jɛn bia kulɛ wä. Duundɛ ɣöö ŋän mi la pen mi ɣöö bä riet luɔc kɛ jɛ. Mi luɔc i̱ ɛ kac. Ŋän rɛy tɛkädä. Mi luɔc i̱ ɛ kac. Mi ci raan ciɛ nɛn rɔalɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r a gua̱n kacä. Ala ɣöö gɔaa ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r ba lat kɛ kɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee käm ni bo̱r cä taŋ kä thilɛ ko̱r mi ca tɛr mi ci lɔw tiɛŋ. Ciɛ thuɔ̱k. Yɛn nɛy diaal kɔn ci yuat kä jiɛth lɔcdun. Ɛ tha̱a̱ŋkun cia guic cɔwda. Ciɛ ma jɛn thuɔ̱k ruac mɛ cä la̱r yɛ wä run. Ɛ jɛn luny kɛ ŋäraar kɔŋ ɛ jɛ tɛt ba lat. Tiɛmɛ nɛ mɛ pan ɛ dan ɛ ci ko̱r cɛ yiëë tɛ mɛ thilɛ mɛ ka̱n thilɛ mɛ cä tɛ̈. Cä i̱ jiö mɛ ca ko̱r ca tɛr kä yuay. Mɛ ci Makal kuɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛɛkiɛn ba kä dään tämɛ cuɛ jiɛn kɛ jɔk nath kɛ go̱r ko̱r bɛ ko̱r te kä yuay bɛ dä. Mɛ ca ŋa̱c ɛ gaat tɛt te kä front line. Kä guɛy kɛ mɛ te kä yuay thiɛk ni jɛn ca kä jiö nɔ a thil ram mi wany rɔɔdɛ. Makal cäŋ ba wä bi wi̱c ɛ wä ni kä köpɛ ŋuɔ̱t ɛ ba wä ji̱ a wi̱i̱. Kɛ ɣöö di̱t ni nɛmɛ kɛ jɛn mi cɛ wä rɛy thiaŋ cɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ Pieri canɛ dee luäŋ. Cu gaat ko̱r tɛr. Mäni mëë ca mëë di̱t ëëdan ëë dɔ̱ŋ te nhiamdiɛn. Nɛy ti 16,000. Dee mi 16,000. Cukɛ nyieny kɛ jɛ kä jɛn cua jɛ woc cua thaat dup ëëdan ëë derɛ gaat wä jɛ thi̱n. Kɛnɛ gua̱a̱th ɛnan ɛ kulɛ buɔ̱m ni jɛn. Mi la ciɛndan cua thaak kɛn. Mëë ca thaak kɛn ɛn ɣöö ci Makal ɛ cɛ ja̱l tɛkɛ gua̱th ti wɛ waŋ. Jɛn cɛ nɛy tin kɔn te piny cɛ kɛ gɔm. Amäni kɔn ji̱ cieŋ bä cɛ nɛy gɔm. Kɛ ɣöö bɛ waŋ cɛ mun lɔ kä mi nan cɛ bi naŋ. Mɔ jäl Makal ɛ kä mɔ känɛ na joy. Mi luni ɣöö jɛn kua̱l a lar jɛ ka̱n gua̱a̱th ka̱n ɛ käp kɛ ɣöö gua̱a̱th mi ka̱p kɛ la ka̱p kɛ jɛ kɛ ko̱r. Ko̱r mi ka̱n ɛ tɛr a keni ko̱r a keni ji̱k a keni kɛ käp kɛ ko̱r. Ciɛ käp ɛn ɛmɔ. Makal jäl a kärɔa. Kän jal jäl kɛ Makal. Ŋot gaa lɔɔkä kɛ mi jäl kɛ kɔɔrɛ ŋa̱c kɛ lat ba lɛn ɛ jɛ. Ti̱ti̱ mi cikɛ bia ŋääthi. Cu lɛ la wi̱i̱ luny jɔw a biɛl a go̱o̱r a ɣöö jɛn ni tɛkɛ mi dɔ̱diɛn a ba lat cieŋ ɣän thilɛ ŋä mi dɔ̱ŋ mi la te kui̱dɛ. Thilɛ ŋä mi dɔ̱ŋ mi la te kui̱dɛ. Kä ŋän la pek kɛ ti kɔn ca ŋä jiɔ wa lat kɛ. Mi luni ɣöö jɛn ɛ riet nan a ba loc ni duun Bor Cäär lat kɛ kä social media ca Bor Cäär taŋ ca käp. Bor Cäär taŋ. Dee käp kɛ ci gaat Bor Cäär ko̱r tɛr kɛ jɛn gua̱a̱dɛ nɔmɔ. But thilɛ ko̱r mi ca tɛr mi ci Bor Cäär kulɛ wä jɛ Bor Cäär kuɛlɛ juɔc ni na. Thilɛ ni̱i̱t ɛ ɣöö dee kulɛ bä nyɔn ni jɛ kɛ käp kä juɔc ni na. Nɔmɔ naŋ kɛ rɔ kɛɛl. Ɛn ɣöö puɔr ba gan ni kä social media ka thi̱n kä nɛy ti kɔn nyieeny kɔn kɛ kɛ tekɛ nɛɛkiɛn kä social media. Mi yi duɔ̱ɔ̱r nɛn kä media ni kiɛn kä dɔ̱ŋ ciɛ liɛŋ kä media ni kɔn ni wän. Käm ni lɔcdu buɔ̱m kɛ media ni kɔn. So jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔmɔ thilɛ mi la buar kä ɣöö lar kɛ jɛ ca na joy. Ŋän ciɛ ŋän gua̱n liakä. Kä ŋän kac nanɛ kä ŋä kɛ ɣöö ŋän ŋɛɛnyä. Ma nɛn yɛn ɛmɔ te ma duŋ ta̱a̱ piny dee mac duɔ̱c. Ŋän lo̱wä kac. Mi luɔ̱ni ɣöö mi cäŋ tɛɛkɛ mi ci ben a jɛn la yɛn a nɛn mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ben. A ca ŋä jiök ɣöö Mary Nyandɛ wä nɛmɛ ciɛ la̱t. Ɛ ciɛ nɛmɛ ca la̱r a raan kä cɛ wa kac la luɔ̱ny raar immediately. La luɔ̱ny raar a bä raan bä yɛ bä nyɔk kɛ jiök nuääri ɣä nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. An cä kac go̱r. Kɔn nɛmɛ te rɛy lia̱a̱. Nɔmɔ riet inan ca thiec kɛ kui̱ Bor Cäär. Mi dɔ̱ŋdiɛn kɛ video nyam inan cɔal kɛ Nyibol 12 wala Nyibol Tɔl. I don't even know. Kuɛ jɛ ɣöö ŋa. Video nan yɛn ɛ ti kɔn jɛ yɛn kä video nyam cɔal kɛ Nyibol kɛ ɣöö dee jɛ respond. Tɛkɛ cär mi ba lar yɛ. Mi ca rɔm ni ŋä gua̱a̱r dan ɛ ta̱a̱ thi̱n. My mom ciek mi cɔal kɛ te pi̱th ɛ nyɛ ɣän ɛ bo̱o̱ tɛ rien mi la lär ɛ nɛy. Kɔn gaat diaal tëë kɔn tëë pi̱i̱thɛ kä te nhiamdɛ. Cɛ wee ciek mi luäŋ ciënɛ kɛ yieen. Kä puɔ̱t na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ciek la lar kɛ ci li̱w kɛ thia̱k. Cɛ wee ciek mi päl mi jiääk mi ca lar jɛ raan. Ɛ ci raan ku kuɛth ni ji̱ ciɛ cɛ cän ni ji̱ kä. Ɛ ciɛ bi respond kɛ wee nan tekɛ jɛ cɛ wee jɛn ciek ɛn ɛmɔ kä jɛn ciek la te wee. An ca naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Nɛy diaal ɛ kɔn cɛ mɔc kɛ jealousy kɛ latdä latdä. A latdä mɛ muc mi bä kä Kuoth. Ci raan ɛ bi luäŋ kɛ wuɔc kɛ laat ti jiɛ. An cä jɛ go̱o̱r bia video ni kiɛn bia kɛ nyɔk kɛ mi bia kɛ ciak kɛ ŋa. Min dɔ̱ŋdiɛn a bä la̱r yɛ. Te kɔn kɛ Ji̱käny weu, te kɔn kɛ Lɔ weu, te kɔn kɛ Pangak weu, te kɔn kɛ Bentiu weu. A ram a bä la kɔn a kɔr a lu. Wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk. Dap kä jɛ thok duëël yɛn nyamɛ. Dɔ̱ŋ tekɛ kɛɛl bä kɛn ɛ gua̱n lendɛ. Ci dee lan ni mi gɔaa kɛ ŋä. Wunɛ ni ɣöö bä cäŋ ca nɛn ciɛ kɛ yɛn nɛy tin kɔn i̱ ciaŋ i̱ cia kɛ video dɛ ca nɛn ni mëë tɛɛr ruac. An ti go̱r ɣöö ba respond. Okay. Ma ta̱a̱rɛ i̱ ko̱r ɛmɛ tɛɛ ti ŋuan ti la̱t kɛ nɛy ti kɔn la̱t kɛ kɛ kä cä raan respond. An la̱r ni jɛ yɛ from today. Ɣöö ŋä la̱tdä mɛ la̱tdä ciɛ lat mɛ pek ɛn tämɛ wanɛ mɛ. Ɛ lat mi bi continue. Ciɛ jɛn. Gua̱a̱th ɛnan ɛ la̱tdä thi̱n cä jɛ lät kɛ media cä lät ni business. Ca go̱rä bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱rä kä do̱r känɛ ŋuɔɔk. Banɛ kɛ ŋee manä gaat tɛk kɛn kɔn ɛ damnä. Kualɛ la̱r i̱ yɛ lät ɛ ɣöö mi tɛɛ mi jiääk mi cia la liɛŋ ɛ ca lat cuarɛ jɛ nyɔk ɛ cia käŋä. Kɛ ɣöö lɔcɛ riɛm. Dɔ̱ŋ derɛ tekɛ mi deŋä wä ɣööth. Jɛn bɛ ɛ ram mi la kueth kä media kä ŋän ciɛ ŋän guɛn kueth kä media. Cä ro̱ŋ kɛ kueth. Okay. Kɛ ɣöö ŋän mi latdä ŋa̱cɛ jɛ. Kä tëëkɛ mi ci Kuoth ɛ la lɔcdä mi bä lät kä yɛ yɛn do̱r. But ciɛ ŋän raan do̱r mi bi kueth. Ciɛ jɛn. So jiɔni yɛ cuarɛ video ni kɛ nyɔk kɛ mi biakɛ cia kɛ ŋä. Ti kɔn ɛ latdä kɛnɛ ti latdä cikɛ ca̱a̱t. And cikɛ bi ca̱a̱t forever. So ŋän bä ben ɛ täämɛ kä community dan wanɛ mɛ. Mi no̱o̱ŋä cä thuɔ̱k kä tin kɔn in go̱o̱rä wä bä lat kɛ nhiam. Kɛ ɣöö derɛ wä nyɔk muɔ̱cni kɛ video. Duŋ bo̱r cä cä wä dä. La duŋ video kä nɔmɔ wä cä yɛ go̱o̱rä ba ŋä nyɔk jäkä mi ca ŋä kueth thin raan cä yɛ go̱o̱r. Min go̱o̱rä wä bä lat jɛ nɛn. Community mɛ bi bɛ rɛy täämɛ community Bol mɛ wiee kɔn kä jɛ ni cia. Kä nɛy ti̱ti̱ kɛ kua̱r cap. Yɛn nɛy diaal kɔn guic yɛn a täämɛ kɛ yɛn nɛy ti 724. Yɛn nɛy ti 724 tɔ̱. Diwdun diaal. Tha̱a̱ŋkun kɛ Jinubin. Min bä kulɛ la̱r yɛ. Mi la kɔn a but kɛ ruacni ciaŋ gaat Buli, gaat Buli, gaat Buli. Cikɛ Bul cieŋ. Kɛ Bul kɔn a te dɔɔr. Gaat a ti. Kua jɛ deserve kɛn a ɣöö bikɛ ben rɛy community kɛn ɛmɛ. Kua jɛ deserve kɛn a ɣöö bikɛ ben kä show dan ɛmɛ, kä TV dan ɛmɛ. A community dan kɛɛl kɛ kɔn. Ruac ɛn ɛn ba bä lat ɛ kɛn. Ji̱ ram a bi lɔcdu tekɛ mi biɛ waŋɔ. Cu duŋ gan Buli duaar cu inɔ gaat Buli cieŋ. Mi wi̱i̱ tekɛ ram mi wi̱i̱ ran ɔ kuɛth yɔ bi bɛ lɔk kä Nuer.tv ciɛ bi nyɔk nin forever. Ciɛ bi nyɔk kɛ nin. Mi lar yɛ nɛmɛ community dan. Ɛ jɛn lɔc ciɛ dan nɛmɛ. Ɛ TV dan. Nuer.tv an raan tɛkɛ right kɔ bi ben thin. Lar ni yɛ lär mɛ ɣöö a thil ram mi bi comment mi jiääk. Bɛ comment kɛ jɛ. Kɛ gaat Bul ti ri ti beti kɔ jɛn ɛ Bul community. Cieŋ tɛkɛ mi ci raan ɛ lar kä kɛ cu jɛ loc kɛ wɛy in guiyi. Kä ni luth ciek kɛ ta̱a̱ nan tekɛ Mɛri Nyandɔw. Mi la kuɛth kɛ jɛ raan kä bɛ cɔl i̱ tha̱a̱ ŋäc yɛn ɛn tämɛ ɣöö kueth gɛɛr gua̱a̱r ɛ kueth ŋäc cɛ ŋäc ca mäthdɛ. La yɔr ɛ ŋäc kä ni ciaŋ tämɛ ci nɛ yɛ mäth kɔn ɛ jɛ. Kä duŋ mi cä thɛy ni jɛ raar kɛ ruac mi jiɛ cɛ ŋɛ̈dan cɛ dee luny jɔw. Cɛ luny kä community dan kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɣöö ka̱n respond kɛ wɛy yɛ guiyɛ. An ɛ my best friend now. Okay. La ruac nɛ itämɛ. Nuni ɣöö ji̱n tɛkɛ dup diaal i̱ bi nööŋni na ni ti̱ti̱ a community dan. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn guiy yɛn nɛy bia liɛŋ a gaatkun. Kɛ kɔ̱c lɔaac mɛ go̱rkɛ ba la̱r yɛ community Bul today yɛ naŋ jɛ kɛ rɔ̱kɛ. Mi ba bä la̱r yɛ ɣöö kɛ kɔn community. Bia nɛy da̱a̱k kɛ politician ni bia bɛ liŋ kɛ kɛ. Kä mi tɛkɛ riet mi jiee mi wa lar bä bia gaak cuarɛ kueth. Cuarɛ kueth. So jɛ nan go̱r nan bä lar kɔn. Tɛm bä gaari ku kam guamɛ kua̱r Buli. Bia ku luny rɛy gaat gɛɛkä welcome kä Nuer.tv. Cɛ inyuɔr kä ca inyuɔr icie muɔrkun anɔŋ nɛ yɛ. Bia rɛy kä community dan bia ku moc kɛ request kɛ bia bɛ rɛy. Kä kuɛ rɔ pal piny yɛ nɛy diaal kuɛ cia kɛ nɛy diaal kɛ message mɛ go̱r kä nɔ bɛ cop kä nɛy diaal. Go̱r kä nɔ bɛ cop kä nɛy diaal. Ɛ nuth diɛɛdɛ nan nyɔk ɛmɛ lathä diɛɛdɛ mɛ wee a Tut Kɛw wee ca puɔ̱ny thin Tut Kɛw ya da Bul bä. Mi luni wee tɛ ram mi ciŋ a jiɛn ɛn don't play that song. No, ba play because ɛ dit Buli. Ciɛ dit Tut Kɛw wee a puɔ̱ny thin ciɛ jɛn ɛ lɛl ŋa̱t kä. So ciɛ jɛn ɛ nan ɛ bi ɛ pen wee ba play. Okay. Lɔcdun kɔc. Gaat Buli bia kuɛŋ ɛ moc kɛ ri kuɛ dhɔl. Mayomda Bul unite, Bul United Kingdom. Waitu jalwa farka America. Waitu, waitu, waitu dungu, dunya wan, waitu Bul shulga. Waitu mo mun Bul jeran, kam Bul Bul kur neria. Lakin kwa kam kur, with the yellow, with the American. Gat kɛr kɛ kä, kulɛ jal kɔn kɛ wee. Bɛy dam mɔ mun kut jiɛran, tam kur kul kur nɛyɛ. Ɛ cieŋ kua kaŋ kɛ kur, with the yellow, with the American. Gat my label, kulɛ jal kɔn kɛ wee. Kulla mun cɔl, kulla mun cɔl. Jul Kɛɛp. Mayɔm da Bul United, Bul United Kingdom. Wecdu Gatluak Färkä American. Wecdu, wecdu, wecdu Tundu. So ca jɛn ŋän a kuɛ bɛ rɛy gari. Ci di rɔɔdɛ ci rɔn nuɛn. Kuɛ bɛ rɛy gari kuɛ ŋä jɛ kä request ala ɣöö lar i̱ ciötkun gua̱a̱th ɛmɔ kä comment kɛ ɣöö bä yɛ kulɛ ŋa̱c kɛ ɣöö tɛn nɛy ti ca ŋä request täämɛ kä ciɛ cowdiɛn. Gari mi nɛn yɛn a, please, kuɛ ŋä jɛ kä request. Kuɛ ŋä jɛ kä request gari thaathaakdan kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Te kɔn kɛ lät ti kɔ̱kiɛn. Kuɛ wuɔth nɛn i̱ da̱a̱r rɔ te rɔ kuɛ kɛ tuany. Bia cu bɛ rɛy bä yɛ nɛn. Ciɛ lar a rɔɔdun liɛp kä yɛ ciɛ man ni kɔn community dan ja libä. Gari mi thiek yɛn kɛ ŋä kuɛ bɛ rɛy. Malɛ, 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 cɔw man diaal kä social media min gual tɔŋ yiëk liɛm malɛ. Malɛ dear brother. Din yɛn malɛ guändɔɔŋ malɛ ci nɛr kɛ malɛ. Ya malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ man mi di̱i̱t. Hi, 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 Martha, malɛ. Hi, brother. Kun malɛ man mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ man mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ man mi di̱i̱t malɛ. Ŋuɛ̈ni cä yɛ nɛn, I don't know. Okay, mi ci dit mi kun wär wee praise mi ci yɛ lɛl ba kä lɛl kä ca kä puɔ̱ny community ni kɔn. Okay. Don't worry, don't worry, take it easy. Jɛn ta̱a̱dɛ, jɛn ta̱a̱dɛ, so thilɛ mɛ banɛ lɛl. Yeah, don't worry. Bia kɛ bia rɛy gar guɔr kä liɛbä ni yɛ lɔŋ. Mɔyɛ ŋa kɛ ŋa̱t kä kuɛ ŋa mɔy kɛ request bia bɛ rɛy. An kuɛ comment lar ɛ rɔɔdun ɛ ɣöö jɛn ŋän ŋa̱k ɛn ɛmɛ can dee yɛ kulɛ wä guiy kä list dee yɛ ɣaat. Jɛn. Aha. Gar pay nɛ ruac nɛ di ca ŋa jiök kɛn ɣöö bi nɛy bi bɛ rɛy. I don't know. Nɛn ram a wee mi thiec ni ŋa ma thilɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t mi ci ben kä yuay, kindly, kindly, please. Ŋän kuacɛ ignore question ɛmɛ ni wä run because cä yɛ go̱o̱rä bä ruac thi̱n. Ni ji̱n kärɔa dee riɛŋ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö wec mi tɛk kɛ ko̱r ci kua̱r ɛ wä thi̱n. Wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ känɛ wä yuay. Yuay derɛ wä thi̱n ti kä jɛn thilɛ nɛɛkɛ ti thi̱n. Ɛ propaganda kä social media, kindly. Puɔl Naŋ mi bɛ wä kä yuay bɛ la wä wä thi̱n kɛ gua̱a̱dädiɛn. Okay. Not now. Yeah, not now. Kɛn ti di. Tɛn ɛ di ca ŋä jakä request akɛn. Yep. Ram kɛ tɛ kä adding. Cä ruac thi̱n i̱ wän dear brother. Yohanis, cä ruac thi̱n i̱ wän duɔ̱n Bor Cä Taŋ, Bor Cä Taŋ mɔ ɛ ka̱y. Thilɛ Bor Cä Taŋ mi ca naŋ wec gua̱a̱r lɔcdun kɔc ciɛ mari. Thilɛ Bor Cä Taŋ mi ca naŋ, ŋän cä ruac thi̱n i̱ wän kɛ tuk video kä mi nan mi pay ben täämɛ, cä ruac thi̱n i̱ wän. Plus duɔ̱n Puɔl Naŋ ɛmɔni. Thilɛ Puɔl Naŋ mi dee wän jɛn kɛ ben kä kualɛ juɔcni nɛ kɛ ciɛ ma. Puɔl Naŋ dee kulɛ wän jɛn kɛ ben dee kä jɛn kualɛ juɔcni nɛ kɛ cɛ. Thilɛ Puɔl Naŋ mi ci ben ni ɣöö Puɔl Naŋ dee rɔ jal kar biey puc ni mɛ ku yɛn a guɛy ciɛ ma cäŋ a guɛy mi ci ku teti. Ni jɛn dee kɔn cal kɛ jɛn dhɔr, okay, cɛ decline. Ram kɛl ɛ decline, ɛ thaŋ kɛn ti nyaŋ a guɛy. All right. Tɛkɛ ram mi ci rɔɔdɛ gɔr Naath 24, I think ram kɛl kä gari. Puc ben tämɛ yɛ pay tɛmɛ pay tuɔɔk thin la lo̱k wä bɛ na no̱o̱ŋ rɛy. Jɛn bia riɛk nɔmɔ. Pec jɛ la wä jɛn lo̱kɛ. La lo̱k wä bɛ na no̱o̱ŋ rɛy. Mama Mɔdial. Mama Mɔdial ci request la di. Man de ye ma Bor. Yeah, man nya Bor jiɔ gaat ku kɔn bɛ rɛy ba yi kulɛ ba mɔc kɛ can mami. Ba yi mɔc kɛ can mam. We love you so much. Man de ye ma Bor la jɛlɛ kɛ Bible kɔr gan kɛ Kuɔth malɛ ji̱ puth. Ni wec nuar angɔa. Ni wec waŋ dɔɔ. Ya thok duel ma gɔaa ma buɔ̱m. Man waŋ nya dit yet. Jɛn. Lɔc tɛth kɛ ji̱ laŋ mama. Ya ba ji̱ nöör rɛy mi wä gaat ku bɛ rɛy. Pec cɛ pay tekɛ problem ɛn ciɛ mari. Okay, ji̱ ram mɔ cä bi ŋɔaŋ bä ji̱ nyɔk kɛ bä ji̱ respond. Puɔl naŋ kɛn a ben kä Yuay. Kɛn diaal kɛ propaganda. All right. Yeah, so propaganda la te thin always ciɛ mari. Ni ɛn kɔn te mɛ la yɛn a nɛn ba te nɛ kɔn la lat kɛ propaganda ni. Yɛ jɛn yɛn ba tiɛt ɛn ɛmɛ wur mi cɔal kɛ Lul Ruai te ruac mi cɛ lat wärun. Mi luni wä jɛn a wal ɛn Lul ca ŋa̱c wä jɛn. Te mi gɔaa mi cɛ nhɔk kɛ jɛ kuɔc ɛ thɔl a today. Report yɛn cɛ lat a wal cɛ lat wä ca dhɔr mi cɔal kɛ Mɔtɔt ca käp kɛn Mɔtɔt mi kap kɛ thiek ko̱r. Mɔtɔt kual a lar yɛ wä ci Makal jɛ jɔk na lɔŋ wi̱i̱n kɛ go̱r wä ba ko̱r kulɛ da̱k däär bi na kulɛ wä däär ciɛ gua̱n te gaat thi̱n kä Pier. Jɛn cɛ lat kä Lul ɛ mention ɛ ɣöö tɛkɛ bo̱r cäär mi ca käp. Kä tɛkɛ ŋu mi tëëdi mi luɔ̱n ɣöö jɛn mi ka̱n ku report ɛ kɛn inɔ ji̱ kumɛ. Ɛ ji̱n ŋa mi biɛ wä report kä social media? Nɛy di nyieny kɛ kɔn mi ka̱n ɛ lat ɛ kɛn ku yɛn ɛ dee päl puc ɛnɔmɔ duŋ bo̱r cäär ŋä yɛn ɛ mi jiɛ. Mi bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ an cuan ɛ jɛ guic ɛ ɣöö derɛ la thuɔ̱k pal kɔn ɛ ɣöö la ŋuɔl ni rɛy piny. Piny ɛ tɛm pen ɛ na bɛ rɛy. Riɛk in di̱i̱t ɛ ku tuɔɔk. So te kɔn kɛ dämandan kɛɛl mi ci rɔɔdɛ gɔ̱r naath. Amɛrɛ guiy. All right, naath in Libya. Okay, naath in Libya mi ji̱ ram kɛɛl kä gaari, kindly nyɔwä kɛ mi. Mɛy ni lɛ bɛ rɛy kɛ ciötdu kɛ dɔ̱ŋ lo̱o̱ ni page to page, because that one ciɛ rui̱t ɛ tämɛ ciɛ road ɛ naath in Libya maybe page. La lo̱o̱ jɛ sometime. Tëëkɛ ti cakɛ thiat thi̱n kɛ kui̱ kä ɣöö la kua jɛ ɣak. All right. Tëëkɛ ti pen na kɛ kɛ. Mɛy ni lɛ ben kɛ ciötdu diɛ. Ber kɛ ciötdu mi ji̱ ram kɛɛl kä gaari naath in Libya. Mi ji̱ ram kɛɛl kä gaari kindly ber kɛ ciötdu bɛ. Bi ŋä request kɛ ciötdu dɔ̱ŋ bɛ ji̱ accept. All right. Ɛn tɛmɛ tɛn nɛy ti ku communicate kä inbox ŋänä. Yɛ lar nɛmɛ. Ala duɔ̱ɔ̱r gɔaa ni gɔaa ba lat kä kɛɛl kä bi lɔcdu bi ɛ ŋa̱th. Ti̱ti̱ ca wee ca kɛ bi dho̱o̱yɛ. Mi wa kä wä dho̱o̱y bi li̱w. Ciɛ jɛn bä la nɛn yɛn ala luɔc rɛ bä bara kui̱dun. Yɛn nɛy diaal kɔn la ŋa̱c jɛn kä rɔɔdä ɣöö mi ci wä lɔcdu ji̱ raan derɛ ji̱ na. Okay. Duŋ lar yɛ thok ɣöö ŋän tɛkɛ gua̱a̱th mi cä dee li̱w thi̱n. Ca ŋä moc kä data gara mi mɛ wa kɔrɛ wä jiɛ. Sorry. Mɛ wa kɔrɛ wä jiɛ. Naath in Libya. All right, let me try to invite you, dear, kindly. Let me try. Mɛ wä nhɔk kui̱dä wanɛ mɛ, let me see, let me see. Okay, ji̱nɛn. Okay. Jɛ in kä ŋa̱t kä. All right, ji̱ wuɔyä. Yeah, let me try. Mɛ wa thara wä jiɛra mɛ cuɔ̱ŋ dee nä kɛ riet tɛ kɔn. Pay wä jiɛ Nuɔr weu. Pay wä jiɛ Nuɔr weu ciɛ ma. Kä cuɔ̱ŋ dee nä tɛ kɛ ka̱ny di yuɛ ka̱ny ŋa la wä. Go̱o̱rä gaarɛ kä cä kɛ jiɛk thilɛ internet. Internet cɛ buɔ̱m go̱o̱rä na. Kä ka̱y ɛ cɛ ka̱y ŋa ciɛ ma ka̱y mi jiɛ. Ŋän cuɔ muɔn ŋän cua rɔ dee jiɛ la wä cä muɔn rɛy dueer. Kulɛ ni wä jɛn la yɛn anɛ la barar la cärɛ kɛ nhok ruac kä la cärɛ kɛ luɔ̱c ni riɛn ni bat. Ciɛ ma rin duɔr pecɛ tɛmɛ ba gar pen bɛrɛ yɛ. Kä dee lɛli riɛk di̱i̱t mɛni pec ba gar pen bɛrɛ yɛ tɛmɛ. Ya. Ji̱ mɛrɛ wän kɛ mɛ kuac ɣaat naath in Libya. Ci jɔɔc ɛ tɛmɛ imagine. Ɛ tɛmɛ jɔɔc ni dämandan ni gat Nya Cany Gai Tiɛ. Ɛ jɛn jɔɔc ɛ gat Nya Cany ta̱a̱ kä a di̱ŋdu. Mɛni ɛ guiy kui̱du bä diɛɛr. Wa ciɛ ma pecɛ mɛ mɔ derɛ mi jiɛ lat nɛnɛ mɛ. Nɛnɛ cɛ decline. La ku decline ni jɛn, I don't know. Ya, peace and unity jɛn tɔ kɔn tin, my dear brother David Chan. La nɛn ji̱ la di la ti ŋuani ciaŋ. Peace and unity Chan jɛ ɣɔn kɛ guamɛ, but especially kɔn nɛy ti kɔn ku yɛn lɛ go̱r bi na mi̱th kɛ thok kɛn. Ci nɛy yɛ lat ɛlɔ̱ŋ kɛ guamɛ ci bär ɣöö go̱r kɔn peace. Gaat ji̱n ɛ bɛ thokdan mi ca rial kä yɛn. Ɛ cia ma ɣöö ba kɛ kun ɛ ciɛ duunda. Kä rɛ peace la bia bi lat ɛn guamɛ. Ya, so peace ca bi cɔl ɛn tämɛ kɛ ca kɔ cia kulɛ ŋa̱c ci duɔ̱ɔ̱r tiɛth kun wän ɛ wɔc kɛn ɛ thokdun. Thilɛ ram mi lo̱k kɛ bä ŋot dee cil bɛ bi mi̱th. Ruacɛ kɛ jɛn kuäärä ni la muɔckɛ kɛ pampa ɣöö jɛn ci gua̱a̱dɛ cɛ thuɔ̱k. Nɛy kɔ̱kiɛn lɛ la allowed. All right. So la nɛnɛ ji̱n i̱ ciaŋ la ku comment kɛ comment ti a thin wanɛ mɔ la go̱o̱r jɛ dee ila rien mi jiɛ kä nɛnɛ ciötdu cɛ rɛ ciöt wut inuɔrä. An cäŋ ni a wur jäŋ a bä ca ŋä ŋi̱i̱c ɣöö cä wur dee kuɛ duala. Ciɛ jɛn. La lat i̱ riet tia wanɛ mɔ tia thin wanɛ mɔ ni ciaŋ, dear brother. Pith mɔ ni lat yɛn, wow. Malɛ. Tiger Boss. Mɛ guɛ yɛn gari, wi̱c min ɛn page tag, wi̱c min ɛn page tag a problem. Yɛ la ram kɛl, ɔn ni request, lam bɛ lɛt kɛ ŋɔ, ɔn ni yɛ la ram kɛl. Kar ma kä ba ku lɛli tɛn gar pɛn kä bɛrɛ ya, I don't know why. Ɔn ni request. Yɛ ram kɛl ɛ. Kɛn ca ŋä moc kɛ request, but pɛn kä bɛrɛ ya, I don't know why. Cɛytan mi te di nɔmɔ ni pɛn ɛ gat, nuɔri bɛrɛ yɔ. God forbid. Okay, dear, ɛŋä ni kurɔ di nyɔk gar raar bɛ. La wä guyɛ la dee kä ji̱. An internet a gɔaa. Okay. Let me wait. Thank you so much. Oh, ala ram kɛl kä gari na mɛ berɛ yɔ. Lord. Ooh. Wow. Hi, dear. Hi. Tɛdi malɛ. Ji̱ ram kɛl kä gari. Gari. Huh? Gari. Ɔn. Ci kän ci ji̱ ram kɛl kä gari tekɛ cow. Ɔ, kä gar ma ŋäni bi wä raar nɛ mɔ cow mi tɛkɛ ŋa̱t kä da̱ŋ tɛ ni ti a liɛpɛ thin. Okay. Gɔaa lɔŋ. Ha. Okay. Rebecca, la wän yɛn jɛn tämɛ. Sorry, ciɛ mari diaal. Okay, New York. Ram kɛl kä ni, okay. Ca ŋä jiɔ accept New York. Hello. Malɛ. Malɛ, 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 malɛ. Rebecca, malɛ. Malɛ, bi diet. Cɛ ben kä ji̱ cäŋ a waŋ na kan a lak. Okay. Ci contact ala ɣöö dit ɛ cɔl. Kɛ inbox, ɛ jɛn go̱o̱r ɣöö wa̱a̱ rɛc kɛ jɛ ko cän ɛ go̱o̱r bä ji̱ ku interrupt ko tëk di gat di kɛ nöŋ rɛc, but please, dit ɛ cɔl. Okay, I will call you later. Bɛ yɔt kä, right? Yes, an man jɛ biɛl, an man dun go̱o̱rɛ jɛ ba cɔl. Oh, okay, go on, ma'am. Ɛn cɛ gɔaa. Yeah, bi cɔl. Gɔaa. Gɔaa, thank you. Gɔaa. Gɔaa. Ni jɛn wet kä gadi. Gari go̱o̱rä. Gɔaa lɔŋ. Thank you. Ani rɔ gak raar. Ku rɔ gak raar, mami. All right. Ala ɣöö gari ɣöö gari kɔ diaal yɛ lar nɛ mɛ ram mi ci ma ram mɛ nanɛ kua show kua jɛ lat kɛ jɛ ca bi nɔ rɛy kindly. Cɔr ŋa mɔc kɛ request. Nööŋä ni gari kuar community buli kɛ kɛ nööŋä tɔ. Yeah. Hi, Angelina. Hi. Hi, Nyangon. Tɛdi man gan ci baagi di nyama. Nööŋä ni gari kɔn kärɔɔdiɛn. Gari kɔn kärɔɔdiɛn ɛ kɛn nööŋä. Okay. Tɛn iti la way request ni kɛn ji̱ guamɛ. Okay. Ram mi cɔal kɛ New York. Amɛrɛ gui bɛ kä list gua̱a̱th mɛ. Hey, gari ŋäni cikɛ jiɛn. Gari ŋäni cikɛ jiɛn. Guɔr kä nya jɛ ɣɔn wei gua̱a̱r. Ŋuɛni nya jɛ ɣɔn gan mar. Nya jɛ ɣɔn gat gɛkä. Bia bɛ rɛy in tämɛ. Bia bɛ rɛy. Nya jɛ ɣɔn, nya jɛ ɣɔn. Ya. Kɔn mɔyɛ kɛ dit kamɛ lɛr ɔ. AME to the world. Sugar man, never die, DDT. Okay, okay, okay. Gari cɛ kään la wä cɛ nyɔ ɣɔn nɔ. Cɛ nyɔ ɣɔn nɔ. Okay. So yɛn i̱ diaal kɔn pay bɛ rɛy ala wä cikɛ news lar kɛ tɔtɔ kɔn kɛ show ɔn wä tɛk kɛ gaat kɔn ti gör kɛ bɛ rɛy gaat Buli ala kuar community Buli tin kap kɛ Bul community worldwide. So kɛ kɛn kɔn tɛk kɛ show today. A yɛn i̱ diaal kɔn gui yɛn gua̱a̱th mɔ. Ya, cä kɛ text, cä kɛ bany text message. But ka thin wanɛ mɔ, mac kɛlɛ, kɔ yɛ jɛ ŋu mi la mac kɛlɛ, kä pec. Riɛk bɛ tɛ kä pec, ciɛ duŋdiɛn. Ka thin gari. Cikɛ bɛ rɛy. Mac kɛlɛ te mɛ gɔ kɔ yɛ ciöt kɛ ram kɛl nan ci ben kɛ pec nan, cɛ rɔ nyɔk kɛ loc jɔw, ca ŋa jiɛ mi nan tɛ kɛ ram mi cɔal kɛ New York. Kä cä jɛ nɛn ɛ tämɛ kä list, cäŋ dee jɛ kulɛ ɣaat. Aha. Yeah, ca play in diɛ ni one dear brother. So di nuɔri dial kɛ kɛl, okay, cuanɛ lɛ riak wei guar. Yeah. Nuɔri ŋu yɛ, ŋu yɛ ku ga̱. Yɛ ku ga̱ cɛ duni nɛ. Luni kɔ bä ni community Buli rɛy cɛ luni kɔ gale. Ha, ka yɔt kɛ ŋa̱t kä. But cɛ yɛ bä kam nhial gari. Cɛ yɛ bä kam nhial because jɛn ŋa̱t kä, jɛn telephone te ŋa̱ kä live ɛn mɔ. Mɛ yɔt kɛ yɛ mɔ. Dämɛ ni yɔal ci ŋä request ɛlɔ̱ŋ mi wee kään yɔ ciɛ jiran Bul bi garar. Kɔ cɛ ciɛ duŋ gan, ciɛ duŋ nɛn diɛl ɛ duŋ gan Buli. Ku ŋä accept kuidu. An ci ben rɛy ti. Yeah, page setting is okay. Min nɛn wanɛ mɛ gɔaa ɛn page, thilɛ problem. Thilɛ problem ɛn page. Tɛ mi ci tuɔɔk ni jɛn mi ci tuɔɔk kä ŋa̱t kä Facebook kɛ liw. Ja pa, ja la low na kɛ duŋ kä ɣöö. Tɛkɛ ti la thiat kɛ kɛ kui̱ kä ɣöö ca page ca bi ɣak. And then la cua kämɛ na tɛkɛ limit. Tɛkɛ time, tɛ mi la kämɛ na. Ɛn ɣöö jɛn ciɛ math ɣöö diri na kɛ lɛl bä. Diri na host. Okay. Yeah, so dämandani tɛ buɔ̱m. Tɛ buɔ̱m mi ji̱ ram kɛl kä gari, mi ji̱ ram kɛl kä gari la rɛ yes. Dee ji̱ ɣɔn mi ji̱ ram kɛl dee ji̱ ɣaat kui̱ mɛni. Mama Rebecca malɛ. Ciɛ ma cɔm mi gɔaa mi a ŋa̱r kɛ ŋa̱r na ɛ ŋa̱t kä. Gaat kɔn ti kɛn kɛ gaat ti gör kä jɛ puc in ɣöö dee community. All right. So ɛn tɛmɛ ba nyɔk kɛ ma ga̱a̱k ɛ jɛn then bä kulɛ luny raar ɛ nyɔk. Okay, let me try. Wanɛ ŋä wä bia ŋä lip a ba raar kɛ 1 minute and then bä luny jɔk. Okay. Ba dhiel raar walɛ. Gaari bikɛ rɔ dhiel rɛy.